Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Labbuk sayyih nagassini daaguh wacan yandaaguh tanimi Somalia dowlatih naharti malaakah kini Jabuuti le abah gufnah tamaytameyyi. Saaxutuh kalah dowlat abba Ismaacil Cumar Geelle ti diblomaasi xaddol maggo ambasadeeratayyi Jabuuti le awlinu tabisah tani awlinu warqatkini tabisin. Piraamitirak dex yanah umeni tilsaduh abanah gexlo taddoomeh tanimil kaddada fenekini tekkeh tanimi tohol kacdu caalamka maggo badooda siitan legeyah teh tanan daffenekini tekkin. COMESA habbake kacdu cadaagah xagiida maddur xagiida xaddol kacdu walalkini tekkeh tanim. Tamah daaguk wicin bok sugtehiyye tama daagih addah fakotu. Umunuh abba xukuumat mirax Ismaacil Cumar Geelle ti asaaku Somalia xukuumatak naharti malaakah yan Cabdulwali Sheekh Axmed tama gufneh 12 kex baxra saacatih gahamah gufneh Jabuuti amma iyyahin kat yongoruwi. Somalia ka naharti malaak Jabuuti dowlatih abbata masa kaddag angarawah kat yongoruwihiyye sitalluki lenihini walal Cabdulwali Sheekh Axmeda Jabuuti telefiziyonul abeh yayyaabal ka Jabuuti dowlatih habbake kaffanat le walalla iyyanihin xaagidik maggoomulu inkituuma bullono siita geenimih tekkini warsin. Somalia ka naharti malaakah yan Cabdulwali Sheekh Axmed ke kaddam Jabuuti dowlata Somalia habbahaytah tan xatul kaddankini tete faatiteh toh kacdu Sheekh Cabdulwali Sheekh Axmed elle eddex iyyeh yannal Jabuuti Somalia fanah kacduna cusba maray cusba batayon ruba butta cusba caskarak rubanimi haddatini totiya kacdu kaddam asakoteh iyanankini iyyameyye Somalia ka naharti malaake Jabuuti dowlatih habbah fanata maggo xaddol tanimit yaabenih marsoosa xaagidat yaabenih toh kalah maggon kacdu Jabuuti tawa'i abbahaytah tan taama xukuumat xaddol kacdu Somalia la wagrikah yan dabben habbatah tanimit maggomut yaabenih to daffenata. Sitalluk kabit malaake degeyt makine koosit malaakaay maaliyake maddur malaakaay masaddagake bostaayi daagiteloh malaakaay merraytuke mansuufa malaake eddekini geytimake yanamneyyi. Tamakel Cabdulwali Sheekh Axmed dowlat abba Ismaacil Cumar Geelleluk haysteh yan angarawala maggo xagiiday edde walalla innehnaniki kaddamma inkituuma bullunoh inkin mitkaknemiteh tohkihi nosokoteh tohlitagenehi Jabuuti dowlata inki Somalia wagrikah yan dabbe Somalia hummattalah afanal timcukah gaxtanah abbahaytah tan xawal kaddantetiki nasokotehi tohol gaddatetih gaxisna yanamiyyeh. Tonnaha maggo xaddolu tikki ittah tanimiki taway urihi to taamat eddetan Jabuuti cusba buttayi caskarak rubtaami haddattanih toh marakadu abtahta rubiyi toh faddima malayi mece makko kinin tambulle tohol kacdu inki Jabuuti xukuumatay Jabuuti dowlat abbay Jabuuti xukuumatay Jabuuti shicbi inkihi nasanabbe nasakaddeh yanankini iyyeh yanam Somalia ka naharti malaakah yan Cabdulwali Sheekh Axmed elle ibabba iyyeh yan. Diblomaasi xagiida wagittah tanimil Jabuuti dowlat abba Ismaacil Cumar Geelle tasaku konoyta yakkeh marakini awlini warqata tabiseh tanim. Naharaka Garaase dowlatih awlaytuh niwi iya Nicolas Protonotariyakini tabsiteh tanim Jabuutil awlaytu yakkenimi xagidiyi. Tokkelle usuku tabseh ya warqatal elle tabseh yarkele Jabuuti dowlatih abbaluk afa xagiidake sitalluk kabit malaak Maxamuud Cali Yuusuf geytimak yan. Awlini warqatelle tabseh tanikelle dowlat abballe tabseh yarkele Garaasiku cusba awlaytuh yanum Jabuuti dowlatalluku kataysinuke sitalluk abit xaddol taamitaka dadlisaanimih addatininkini warseh yanam. Toh kalah kacdu awlini warqata saaku maggo marakini tabisemi Suwed dowlatih afak cusba awlaytuh yana Jan Saddaqkini kacdu awlini warqata tabisem tohi lakalay usuk kacdu la tabseh yarkele doolatab belle tabsi harkarfaca giidaa keesi tallukabit Malaak Maxmuud Cali Yuusuf edde geytima keneeh doolatabba tohokka laha kaadu Hindiya le gambi ki cusba awlaytu keni kaadu gaxtameytoh safiiriy Hindiya doolati haffa ki Jibuutil gaxuwah yeni Sanjay Verma deccestah yeni keni awliini warqat kaadu tabissam Jibuutil cusba awlaytuy yakkeemiy Hindiya doolati haffa gaxanama. Jibuuti humuunoh abbal Hindiya awliini kaadu tabseh yenem toy Jibuuti ke Hindiya fanata 42 yanna kataysiinu ke si tallukabiti nambar fanata 42 yeni aysuusu ke le naysisennaha ksaamitenno uhohullu kaadu tohol kiballino yanmihte keni iyyamiy Jibuutik diblomaasi saclah yan Maxmuud Cali Yuusuf kaadu edde keni geytimaka yenem. Awliini warkata saaku maggo mar keni tamakkele kaha tablennaha tabissemiy sarra kaadu tonah awliini warkata tabisseh tanem cusba kaadu Nouvelle-Zélande le gambi ki 42 yan awlayti kaadu tabseh keni kaadu yenem. Iitata saaku maggo mara keni atamakkel awliini warkata tabisseh tanemiy iitata konoyta takkeh tambaro daha fakkeni awliini warkata Jibuuti doolati habbala tabsiteh tanem. Urih diblomaasi xaagiida wagiitaha tanimili Nouvelle-Zélande deccesitah tambaraku kaadu awlaytu cusub gaxa iyyeh yan Monsieur James London Campbell keni kaadu awliini warkata tabisseh tanem. James London Campbell kaadu Junuub Afrika kaadona edde keni geytima kenemi usuk tamakkele ke kaadu gabbi carih Afrika ka Andumison Indima deccestah yanno edde geytima kene tamanama diblomaatin ke saaku doolata bal keni tabsenih yanin awliini warkata yafa xaagiida keesi tallukabit Malaak Maxmuud Cali Yuusuf edde geytima kenehi tamakkel tabsenih yan awliini warkatala cusbah kaadu Nouvelle-Zélande le gambi ki safiir yekkeh yannum ke gabbi carih Afrika gaxeh yannum inkihi Jibuuti ke kembaro fanata 42 yan toobo kinnu ke calaaqata kulsa bahsiisanemih xaddolu yan gaxellono namihtat yaabenihi tootiyali dumaka suggu iyyeh yan kataysini kaddam kulsa leh yan kataysinu toobo kinnuy si tallukabit ke calaaqat fanala kenamaro fanata 42 fantarowa kadumaka rataluk sugeh away kaadu aysuusu kaysiisenno sudaad xuduggak leh yan calaaqat abinlo iyanimih madxo keni edde yaabenih yanem. Gabbi carih Afrikaha awlaytuh yan Andumison Indima Sichinga ke Nouvelle-Zélande le gambi ka awlaytu gaxa iyye James London Campbell keni tabissem. Arrasih dhagoku tohokkalah yan andhagoh tanim kaadu tama badal 42 tan siftay pirateri migac ka habbahanal saduh abanah yanin gexlo taddomeh tanimil sita ellegeyanah yanin code conduite kiyanah sita lukili taamitoonwanah yanin migdite tasxaseh tanimil asaaku Jibuuti ki Kempinski Hotel kadda dafena tikkehi koona sanati gide keni tanim toway Jibuutili code conduite ki dixi iyanaha itelleku elle taamitoonwanah yanin gurrite ke tamak siftaki umane tellu koositoonwaninnaha laxastenih yanin dhagana taddomeh tanimil janvier 2029 liggida 2009 naharak firmaka yanih yanenimi to saaku maggo baroda fanatal tekkeh taniyeh aysihi casabadi xaraata ke cadambadi xaraata 19 tan baroda edde keni tanimiy tokkel maggi masuuliyatay sita lukotu day goysanay tanih tan umanitin kifuxa garaysaka taamitanamay say kaadu badalkaha geytimannah piraterek dexi iyanah yan umenitet koositanamata 21 baditeki casabadi baditeki inki osiyan andiyambadi cara 19 tan baroda inkinki gambika gaxaka ita lukeddo koositanah yanimi tama biilenite umen bahaytahtaniti sisuko maacataluko badal amankah geytimannah kenihiye tokkelle tonah baddi socolti baddi xaagiidah miraxti 42 yan mare edde geytima keni yanamiyi. Tamakkil badaka legambiki taamittah yammalak maggo mas'uulen degeytimak raytukuy mansuufan malakah yan Muusa Axmed Xasan ayi, si talluk abit malakah yan Axmed Cali Silley ayi, baddi caagi daha direkter ehnewi iyya Cali Mirax Cexen Daawuud degeytimak yaneh lakkal kaadu mitteebani tuyaadhigih ta kaadu oomi deqesittah tandisoosay baadooku baado fanah duulah yammale caagi dagabat leh tanik toddacab tamakka be degeytimak yaneh lakkal sagla baado legambik amma itteh tanna awlaytit inkih edde tengeleh tamah inkih badal anewi ittah tan uumeynittey maraakib siwah beyyahaytah tan siftay badal abbahayteh tanili saduh yangicilleni badal amaan meerrayti amaan kah geyah meerraytuki meerraytulluk tanih tanim inkih kaadu amaan kah geytannaha. Heenih yanin daganal taamitaanimi caagi dal kinni malaake makko kah tekkeh tanewi tohol maggo agaaraditteyta abeenih aysih code de conduite deqesittah tan madcay si talluk taamitti si talluk haysittenih yanin daganay 20 inki baado eddenewi itta kinni. Tamakkil si talluk abit malakah yan Axmed Cali Silley kinni yabtemi usu kiyyi heenim Saali Cali Cusmaan nehe dhayoseli. Vous le savez, la République de Djibouti a, sur ces questions, dès 2009, Inkih kah taadhigeninnaah Jibutih ummunuh tugacteki 2009 leggidah aracat hayyahayteh tan firmaya 20 tiitakkeh tan baadhoodhay baddi caraatat racahaytah tanike isamuh dhil dhisoosalli hayyihinih hinin firmah tugactek asaaku toofeh tan caddo tambulle Oropah inkittiinuh eglakka Atlant deqesittihaytah tan dhiso tekkeki aki cadakka kaadu tonnah Japaanakka kosit cagidah makko gidhisihaytah tan edda tekkeki hinnamay kaaduna utton candellih kaadu fantaadhaw gedsaanimih malal yuufukkuneni hinin makko tugactek Gabuuti tabanke konohay toddaffeena kinni gedseni hinenim adci tengele Amerika cukuumatih gubaakka warre November adsih addat kinni yuufukkunenim tama daffeenay badal maraakib asallamaati kulsalle bahsiisaanam faddintah tan gurriittek akkacsamuk gedsneh nanna daffeenah tugacteki fantaadhaw 60 fanala kulsalle bahsiisaanah yayse gurral elle gedsaanam faddintah tan migditte kinni badal maraakib tado abtah tan siftay muddi muddi Soomaaliyah badi caraatal geytimihaytah tanili saduh gedsnah nan gicluh elle aysisinnanih migditteh makko kinni toh adcihi 2012 liggidaak wadre illa 2013 liggida fanah maraakibit abaanah hinin radooke ganuh tugactek daggowak daggowte toh kaaduna baddi caraatala sayda cayri kulsa bahsiisaanama tascaseh tan mala arac dhaktem tambulle. Eggilaka meerraytuke mansuufan malakah yan Muusa Axmed Xasan kinni yabtemi usu kaadu tasaaku tikki itteh tan daffeenay Kempinski Hotel ladaclukah gamma gobu iyyenih yaneniy siftay baddi siftal saduh yangicilloonu tohol haysitenih yanin daganala takassile kaadu kah gabobu itteh tan daffeena kaddam yossokooteh iyyah yan kaadu akrkalla Saali Cali Cusmaan nehe dhayoseli. Du succès opérationnel des actions ainsi conduites. Asaakuh tugacneki tamakkel adcih baddi dacayri caddabnal aracat hayyihinih hinin madcaha may fakkani toofeh tana caddook gamadala taamah tugactek assakatluk tekke baado ummatay kaaduna tamahal neeco kollo hayyahayteh tanihi kulsale gadda kinni kenih gecisnamay tama malah tugactek adcih aracat hayyihinik gamadala badal maraakib asallamaate kulsalle bahsiisinnanih migditte arac kinni dhakte tanimiy aki cadaka giine badi caraat lekabul kaadu tannah tan umhani elle tumbulle badal maraakibit rado abaanimi taamami elle tumbulle tarrikel tohol kaadu malsaanah yayse gurral gedsaanah baddi say dacrisaanah maraakib asallamaate kulsa bahsiisaanimi malal kaadu nanu Bisoh innan kinni faddimtamay cugganih baruray 10ki tiitikkattahtani tasaakoh takkel daffeena ge'resi haytehtani siducta takkehtan mala kinnitonah amu ge'raakka dawa elle ge'resnamay nahar sittoh tugactiki badal maraakib tradu abtahtan ciftaal saduh ge'rsaanah hinin giclu kursa bahsiisaanah oson kaaduna bisoh iyyaanamal saduh nan gicillen kinni nahar sittoy lammahaytoh tugactiki tawaya tugactek noofihnan caddoy maraakiba asallamati kaadu ay suk elle taysehtarre keli tohot kaaduna bisoh innah cugganih barurah waadulu badal maraakiba asallamati kaaduna toofehtan caddok bisoh haynaamih mala kinni elle cabuh tugactiki madcuuciytonnah arxat hayya haynehnani abinat asisnam kinni toh arxih badal maraakib asallamati kursa bahsiisaanimih malal arxisehnihin madcuucili abinat asisaanam faddimtah akattoh tugactek tama malol inkih yay maacinimi taama kaaduna assakat bahsiisaanah cugganih barurah waadudah fanal kaaduna fantaraw ge'rsaanah Dar es Salaamay, Sanacay, Mombasali kabul kaaduna fantaraw yasisenim kinni. Taama gufney Jibuuti kah yemeteh yaneli COMESA-k bankik fanti bankih guverner enewi iyyah yan kasoloyti eddeneh yam daffeena kinni asaaku tekeh tenemi to daffeena kaadu maggo caddolo kaadu baddartino caagida wagitah maaliya caagida wagitah tanimeli daagi geysiske tajirab ge'rsoh macaane keys maalu ili sitallaxtono dacanehnan gorrette wagitah tanimeli sitalloko mallo isitenihi to daffeena miraaciseh tenem maddurke maaliya malakah yan Ilyas Musa Dawaley COMESA decsitahtan addisoku fanti bankih abbah enewi iyyah yan Admasi Yelma Tadesay tasaaku teyellenihinin daffeenal firuku tama bankileh yan taama kaddam addaffakotke warsa kak abenihi Jibuuti kaadu tama bankileh marte edde kinni tanimi tokkel cadaagake wacaasir malakah enewiya Xasan Axmed Bullaley Jibuutike cadaaga burah abbah yan Yusuf Musa Dawaley honah sharikatitey isaamuk tanewitahtan sharikatiteke dowlata faqnihtan sharikate inkih edde tengeleh daffeena fakkotul daagi masxasake addaffakotu may balla kinni tekkeh tanem COMESA bankileh yan taamaye tokkel kaadu kutba kinni maddartinoke maaliya malakah yan Ilyas Musa Dawaley COMESA ficme tanewi itahtan baruraka maaliya maluktihi maruh abbah enewi iyya. Usuku tamakkel Jibuuti lehtan afkam macaaneke maknay macaanate dukku iyyehi toh Jibuuti maggo caddol cadaaga caddoy imay fafa caddol maddartino dadalah lehtan tuddici kaddan kinni yesxesseme caalamki Afrika caddol inkihi Jibuuti eddetanihtan furu kinni dukku iheh yanemi toh gedaka Jibuutil maddartino dadalah maggo gitit lehtan baaroy afkam mece kinnim asxassuku maggo caddolu dadal makkoto kah gaxtanah Jibuuti daraafeke iseke daraafe baaruralluk inkih le taamitahnan gulgulut gaxtehtan kinni warsem siyaasa caddoy maddartinoke maaliya caddol inkih. Isele gambiki Zeb decsitahtan bankiki fanti bankih abbah enewi iyyah yan Monsieur Tadesi kinni yabtehtanimi usuku tamakkel kay banki kaadu maaliya caddorraka kay waadolleh yan tuddicit kadday im yaabehi usuk iyyah yan Saalix Ali Cusmaan kinni kaadu nexeggelaka dayo selim. À Djibouti pour nous enquérir Asaaku tugacteki Gabuutil geetinnah toh cugganih barurah waadul arxatenihinin bankiy Zeb decsitihah yani abah yan taama kaaduna Gabuutil kaadu ge'rsaanimih mala kinni Gabuutil maddur siyaasa kursalle bahsiisinnaanih migdittel kaadu maaliya caddol Zeb decsitah yan banki kaaduna ge'rsuwah yan caraysuwah yan makko kinni dawa elle ge'rsennemuy Toh arxih maddur dalla agat waadul Jabuuti waadul kul sabah sissanah bisoh illa canam faddimtah tan migditte kinnih Jabuuti kaadu maaliya caddab nalak arxat yanih hinin madcu cilli mannal taamitnu yanam kinni dawa elle gersennamuy aka toh tugaxtek takkelle dayyow iteh tan maloktiik mas'uulenih Jabuuti tugaxtek ZEP dicestah yan banki cadaga caagida ke dadal caagida Afrikah waadul gerisiyah yaniti aadoytah tanim dayidduruy takke kinni tokkel arxih maddur dadale caddab nalla taway Jabuuti bisoh arxuk kinni ittamay 2 miliyaaraka amo takkeh tanim kinni arxat kah yanih hininim maddur dadale caddab nalay tawayah tugaxtek ZEP dicestah yan banki cadaga elle yaasiseni maddur dadal kaadu rasuk elle yaasisenim faddimtah tan gurritte caraysanimi duddale. Toh arxih asakuh tugaxtek ZEP dicestah yan banki maaliya caddol kaaduna maaliya caraysanimih makko gerisah tan eddallih maggo disosallih callalih tawayah tugaxteki fantaraw kaadu toh marallih gerisakay arxih Afrikak dadal banki tekkeki hinnamay kaadu SFI dicestah yan maaliya reegiy Burundi, Ruwanday aki caraka kaadu tonah toh baro raffanal arxat yanih hinin bankellih fantaraw alluku gerisnahnan makku maddur siyaasah dadal elle yaasisinnanih migditteh makku gerisennu aka toh tugaxtek arxih cimik caddab nal tekkeki barok yawceh yan nicmat kaaduna elle dadalissannanih migditteh makku kinni carasnamay ZEP dicestah yan banki tugaxteki ayromoca Afrikat ractah tan baro raffanala maddur dadal elle yaasisinnanih migditte kinni toh arxih Tanzania tekkeki, Ethiopia tekkeki hinnamay kaadu racteh tan baro raffanala barok tawceh tanim elle caraysanah, elle dadalisanah, kul salle bahsisanah bisoh elle haynnanih migditte kinni ta ayyamah tugaxtek Jabuuti ke ZEP eddaffanal nacarsi mala firma kinni akkelemiy toh nacarsi maacatta kinni. Tamah kari raguh killa xabak raguh tanim kaadu Rabbi maysaddaga kinni yalli kah raxmatay Doktor Ibrahim Qasim Cexem kinni birra cas marar rabbasittem Eritreyalkay ganna geeduma fanti duma Jibutili Société Immobilière dicestah tan carikatak kaaduna directeur kinni kah sugemi toh kalaha Jibutiki fanti bankih directeur kinni kah sugemi mitti banni kah suloytah kaadu maddurke maaliya wazaaratak sugeh tawayi kaadu retraite kinni kah sugem ganna geyo Ibrahim Qasim Cexemki addunyala inki gubnake daylok nammay kinni kak ractemi kay rabbasiteh yalli addunyak tayseh tan xayra yaxay wara jannat karkisan ka caagitnah kak raaceh yan kay burah marinki imanki sabri yaxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tamah kaya bariddaagi amaket nek yaadeh geerak yalli din yegersi daagunnan goren fanah mucuk raacay batayon hili Baladweynel geytintake Sheekh Suleymaan Axmed Yusuf salaamatanah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.